Ano, grabe oh, lampas duha ka tore nga balay ang baha. Under ospital, barangay. O sa mga costa o kasaria sa kitan baha ya tamen kay overflow ya na riprap. El mga clientes na custodians de casa o tamira vosotros, mandaya kami ebakwa para na overboard na sila del Santa Maria. Santa Maria. Waiting niya lang ko ng service para man pick up. Ayan. Aquí este na Brillantes Riverside, Costolang del Rio. Actualmente tamira vosotros sa casa, two-story ese casa. So apique eleman lampas na techo el agua. Eso onde tambira bira chenesin, sige ese casa banda alia adelante. Esta mira sa Scania, so palo entre medyo lio, color green alice el location del riprap tapaw ya. Grabe naman sa Buanga City eh. Santa Maria. Sige. Yan. El mga takyatan na mga kaserias, kung tamira vosotros, yaman daya kami man evacuate, waiting ya sila for pick up ko ng service ng barangay para na covered port sa Santa Maria or gym. Kasi mga kaserias takyada di aras, Santa Maria Church daw ang mga kuwan. Kaya para Santa Maria Church kasi yung doon saan ka nagbinyag. Santa Maria Gym. Simbahan. Ito naman nosotros, el este tiempo, del lubog de la makasa na agua atinida. Santa Maria di, duha ka story nga kabalay na, lampas na sa duha ka story nga balay. Ang Santa Maria, lapaw ng mga kuwan. So, and akiste Santa Maria, na nana daw sa Joan Gagenting sa akiste church, na simbahan, mga Brillantes sa nagpabulat hindi Riverside, mga tao gibutang. Santa Maria, o este o, mira vosotros, ese, Sabi iba ni? Sige se casa, allá adelante. Ese na mga kasarias, allá adelante, sige este, pa, na, este, na correntazo de la avenida. Yan, ese tatumba, ese tatumba po, no, ali el ocasión del riprap, se no, aki banda, no? Riprap. Oh, grabe na talaga yung ano. oh. Santa Maria. Grabe ang baha. Tumba yung mga kahoy.